smo ključe? Je kje u autu? Ne, u žepu. Ja, jebice. Poslušaj, žepu se ključe. Jebice. Poslušaj, žepu. Jebice. Kamo, a za sobu, ni problema. Pa nisam dovolio da ovo povoziš moj auto. A za sobu. A kad te prašao si... Haj! To je! A sam te prašala, ti si jedu. Bujo, pičko sam. Si jedla si. A si jedla si je. Gdje spokoj? Bojiš do muda. A što te prašao? Bojiš do muda. Ajde mnogo sam. Bojiš do muda. A što rekao ja? Ma daj spokoj. Za penu sedam, kad se pedri. Se note sedri, se zelo ključe. Aj sam bojiš. No prav, kad zdaj sam bo stop. Zdaj sam bo zoli van. Zdaj bo bojiš. Taj dobro. Zdaj me tle, kurva. A si jedla sir, sam te vprašala. Bro, idem doma. Hej. A iš čia s papučom navila. Hej, S papučom ti se pojela. Konje, gdje smo ključe? Pa i pesmo nošla razom be. Ej, Mušio kad ti govori. Daj boj Daj mu strano. zapojela da je mirno. Pogledaj. Daj to redu make nože, siraš. Kje mu ključe? Kuneti. U žepu. Žena je tam za Pelfrusom. Ne, vidiš bi se. Daj noć, pička, ej. Zakma, daj se. Zuna je lov dan za tele me, baš na frendico. Ne, gudolno. Ajde, zdela to pa. Ne na zovju. Kabaj gore. A? Kabaj gore. Jaz sem dan naj mora zapeljati, tako moram imeti, jaz jutri 6 postati. To bo guzol to pelo. Ne, on noče en drug. Nimam avto. Daj stari prosim. A za fuka dala? Što za fuka dala pa ja drugače. Ja, to ne on. Boba noč, tako. Takrat boš pripravljen. Ja, takrat boš pripravljen na reči tako. Ok, zdaj. Daj. Enega ljubčka mu daj pa to pelo. Kašen ga ljubčka, kaj si? Ej, skak, oj, dosti smo, ma jebi si, še ti pa, ma jebe ti materega. Daj, oj, samo spokajte, samo spokajte. Izmej svet, ej. Kom je znam pašla? Ajde, holder ti spanovara njega. Vaj, kuje. Ti bi bil dog majno, ej. Samo se gremo.